melihat perkembangan MB. Belum ada namanya guys, setelah kurang lebih 1 bulan kita take over ya guys. Waktu itu hari Selasa tanggal 28 Mei guys, sekarang tanggal 25 hari Selasa juga kita lihat perkembangannya sudah sangat bagus progresnya ya guys. Ekornya sudah copot semua nih, sayapnya sudah semua udah mulai tumbuh lagi. Oke guys, kita pantau terus ya guys. Salam kicau semuanya.